It was like beyond expectation. Nijor bi bhabi thaka nai, like manu khan ena khushi pabo, and then kina ko ena tahan la khushi tu na. Moi bishi khushi ase, and then in one way, like pressure bi bishi thake manu khan, like to be very honest, this time iman performance bi dia nai Tiao te. To fans la pressure bi, like tahan la expectation bishi thake to. To and then at the same time tahan la like ena support pa bi bishi motivate kore aro khilibole na. Okay, okay. Interest ase apni? That's not koi thaka ni. Like, matlab interest nai na? Okay. Ki ko, like, thank you so much for supporting, like, starting by he ena tahan la support pa, like, it matters a lot for me. And then, like, bishi khushi paise, and then tahan bi, like, mota khan kunba khilibole, if you want to pursue, like, I wish you, like, tahan karne best wishes di ase moi la side te, be it in the field of, like, anything, studies, football hoile, ki la line te hoile bi, ki korise tate bhal pa focus kurina thakibo kene etu.